Umviriza, uyu mukobwa akuna ubwenge bwiwe bukatse mukamanuka n'umunsi bwamanutse. Wewe genda, ejo nicane nawe nzokwinyisha. Ibiharage, urabibona, ibiharage twe tutonora isaha 6 kaburungu uzobihereza. Ah, jewe ibyo rero nibyo nzana none mabdo je ndi umukozi. Bandanye, erega ni mubandanye, bandanye muyaga. We muhungu, we muhungu, wewe uramaze kumva izina Kibutura ngaha muri karitsiye. Umviriza we, nagutumye ko, sinagutumye ko mfone telefone, nagutumye kuze tuyage tubiheze. Umviriza rero, kurya twabivuganye, nkeneye wewe nshorera amahera inati 2 tugende muhira ndakwereka mushikanje icyuki. Uyu ni umukino biwashoboze dutemberana cyane. Umviriza, umujama amaze kutongoza umudemu ukangurunguru batunze ingurube. Ingurube? Batunze ingurube, batunze ingurube. We nuzi ko uri ari none nuzi ko uri umwisilamu mucika bagende mu bakafiri. Mabdogo na mabdogo ujya mu mwinga akaramuka atakuzaniye abana ba Bazana aha. Abasange. Bazana ngaha. Abasengezana babiri. Oya, reka. Ash, jewe ash, abasengezana. Mbuze nakubwire, si musaza wanje ujya. Uraza kubwira uyu munsi turafatana nawe uze kumwicarira ujya. Uyu munsi turafatana. Mabdogo mubwire. Nkingira ahanyera nkinza. Mabdogo mubwire ujya mu Agomba mwinga. kuntoza urubwa, nta kindi kintu ashaka. Ntana none mabdogo ibigazi, akazi k'ibigazi ntujya musaza wujya mu mwungu nenga mu rumogi. Ega uramaga turakiye, haco bitwaye, ivyo ni ibintu bisanzwe. Ibigazi turafise, ibiki, ingurube ngaha turafise, nta ngorane n'imwe cese. Ariko mabdogo uri kuri kuraraba shemsa. Kajya gakobwa k'ubutama menga ni sinzi bani imbumbu. Kajya gakobwa yakizinge kubera. Shemsa, shemsa, shemsa. Ubu ngo nabwo menga ni vya bintu burya bususu bwagiye inyuma, mengo nakabumba batekeye inyuma nibwo bumukanga. None, mabdo ariko shemsa yoza araza yogaburira. Ha. Bani muza muraraba. Ikindi naco kubwira, utazi umuti awunyaho. Kajya gakobwa ko duhuye nzogakenyerera. Kuri ubu yumva amahoro, aha ni muhira kaka wanjye ameze neza, ntagora. Aha ni byiza kweri. Aha ndabona kweri ntacyo habaye, ndabona umuntu mufise, ariko mfise ubwoba. Chéri, ubwoba nyabaki? Wiyumva amahoro n'ukuri, aha ni muhira. Vuga chéri, fata gake. Nimwumva amahoro, nta na kimwe kweri, fata. Sana ngora. Bandanye, erega ni mubandanye, bandanye muyaga. We muhungu, we muhungu, wewe uramaze kumva izina Kibutura ngaha muri karitsiye. Umviriza we, nakubujije, nakubujije, ndakubwira abahungu turaza niyo nkuni muhungu uvuka mbere, uvuka he? Ndikubaza wewe, uvuka he? Mvuka mukaba. Mukabo ura muchikanza ta yogenda mukabo kwe musanzwe mukora iki mukabo? Nabyumvise none musanzwe ukora iki? Bisaba gusa. Dufate rero uje kwenga, dufate uje kwenga. Umviriza, urabona no tuye yego sogera sogera uri mukarakayana utananye wijanye ibirato imikando wizinye imikando umuhungu urakayana pe imikando urumva oyo bo ubine hanze pumbafu nyakarakata hanze. Umviriza, utange muri iyi nzu nasigiwe na papa na mutanga hanze. Umviriza nawe, iyi nzu nibisigi nibisigi by'ababyeyi. Rero ibyo turigirisha ko umenga sinzi je nshaka urongokwe n'umuhungu wane urongokwe n'umuhungu wa Siyoni, Siyoni apfe canke Sipiriya canke Angripeshi uzouranga mukabo mukabo urazi wewe uzosubire kuzana ibi y'abahungu none nakubuna nakubuna nakwinja bafu nankarakata. Meze neza. Yitembeye. Gutembera amasaha. Nari ntashye. Ko numva umutwe umeze nabi. Ngeze mu kabati yandishitse. Oh, sawa. Mugabo wawe ntutebe. Oya, sinjye. We tugende nahima. Umviriza, urumva wewe uretse ko nakwemera. Tugende tumurabe, tugende tumurabe. Nikutukoma ikiganje umurabe ni icuki amahera wamaye nukuri wewe nyene urasa gushima. Tugende. Tugende. Wewe tugende tugende. Ni mwivini mejanga uyitsotenkani siwe gende umviriza mutikanje uramara mate uramara mate. Uyu niwe warunzaniye unyene. Yari tuvuye hariya hose uza kunyereka uyu ngaha. Ayagana umuntu nk'uyu akibigazi. Nina kuzana mutoyi wanitire mutoyi wanitire ataki nama mu rukama gunyu mutoyi wiwe yaje kunzana inkwano akutwana urabona umuti wikatse. Usubize amafaranga. None umviriza none ndakusubira amafaranga gute? Uyu muti w'ibiganza uyu mukabamba uyu muhungu uyu inzira uyu muhungu we urabona we izo wamwaje uye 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 uye. Kanguru. Usangiza kanguru. Unamatwi yumva neza. Ibiharage. Urabona ibiharage twose tutonora. Isaha 6 kanguru. Jewe ibyo rero nibyo nzana none mbabdo je ndi umukozi iminsi yose ni kangurunguru ateka, kangurunguru niwe agaburira ingurube, kangurunguru niwe ateka, kangurunguru niwe aja gusenya. None mba jewe nagenda kugira nce ndababera umukozi cyane sinabaza kubarira. Ndaje ntuzi ko mandi mu bindi bintu. Asha jewe rero ntitugurane. Ahubwo niyo giti kimwe cy'ubuyobozi. Yaje amezi. Ryari wari hewe? Ryari wari hewe wo kumizera buri munsi nk'igicu bitwawe n'urubura? Je usanzwe nari nifitiye imiso nyinshi. Misi mama yajanye yambara isamisa nyambara inde niwe yaje kumutora narabyumva yahagaze hajya inyuma y'urugo nariko ndagaburira ingurube kabwo ntunabinyibutse. Ndakubwira izo misiyo zawe za buri munsi. Ari ukurumba gusa umenga uri igicu bitwawe n'urubura iminsi yose misi yose. Uza gusha usha ubwara ku isahani. Uyu none ivyo birabaranga. Amazuru arangaza nk'imirongo y'ingombo. Uko arindiriye. Ivyo none birabaranga niwe byaturaba byari bifise amazi. Yenda nakubwire. Aya mazuru arangaza nk'imirongo y'ingombo wewe tugiye guhuza ubwacu. Asha uyu muhungu ni ngiseriki none mama. Tugiye umvira. Ubwo si ntose kuri ca gipfamutima c'umukobwa ngo mukishije musahani ya. Mbizamba mbyo. Burya bususu buguhenda. Urabona burya bususu uzaza burya buguru burya ntabura muri bususu agenda agira andi mwana akamenwa kamenwa inyuma. Ico rero nije kintangaza. Tugomba kugenda gutembera nk'abantu. Amaso yawe yenda kubaza. Burya busuzu nta kintu kirimo hajya n'ubu havagamo ubugwara usanga nta kintu kirimo. Ubuguru nk'imisamba ararekuza hajya. Umviriza ndakubwire. N'agasura amaso nta butumbi. Mbere ndakubwire mamdogo. Urambabaza. Je ninakuze imyaka 20 mangaha. Mamdogo, nzokugirira iraro ry'inka pana ry'ingurube. Ntumva umwana, gira imigambi yubaka pana gushinga burya bukobwa ntabwo uzamushikana. Gira imigambi nuko uzoshugara ku isahani ntacyo wiyumvira nta kazoza ufise ntuzomubwega umutwara hehe. Ahubwo reka Nanje nzomushyira Nanje na siniteguye kumuheba, siniteguye kumuheba. Uzomuzana hehe. Muragesha umugomba, siniteguye. Sawa, je ugiye gupfa. Mamdogo, Je nawe tuzohura. mamdogo. Sawa. Reka nzane amazi. Irambire mwana. Ndakubwiye nawe tuzohura. Utamuhevye ni ugufa uzoraba. Ndibaza byose wabyumvise, wabyumvise. Rero urabona ujya munsi ko twaje aha tukamubura tugasanga mwe mwagiye ngo kwa mate kwa ngo yagiye gutembera mate, sinzi ko ni mate, sinzi ko ari karikire umve n'umunsi ni ari. Rero umwe waza ni kwano cyo tuva nka byose duhejeje utuke n'umutwana. Nturi kamera nagwaye wa munsi. 10,000 iyo natoye icupa nimwe nakubwiye ukigira kubwira ikintu urabona iyi nzu ko ari nini irimo ibintu byose ibi ni ibiti jewe ndakanye ibi ni ibiti cyo masara mushikanje arongogwe na mwebwe w'igitadi. Aha neza urabona ko amahera naguhaye ujya munsi ko n'ubu nawe ndakugereka ko ayandi mahera j'umukobwa ntaramubona. Unikura na una ami buzati ukamubona inkwano umwe wazizanye ucukubita ucugenda umutwara turi babiri gusa turaheza byose je. Turi babiri nyene je ata n'abashinga ntayo babigiyemo. Umve neza ibyo batingana jewe na wewe twabigiyemo ibyo batingana iki wewe. Umviriza ico kintu nikibaho. Umukobwa ni nk'umukinga nawe cyane uwiwanje bajya baza kukwiza ikinjikiri jewe nawe tuhejeje inoti paf umukobwa genda urwanya. Ukica kwanza rero nkeneye umukobwa manze ndamubona. Sawa inkwano wazanye. Amahera ni kibazo iwanje. Urabona ni moto papa yansize zigaranye kasike narapize beyi pi n'umukobwa ibeyi pi we Shemsa niko mema nakuzane Mungu wa Sioni. Urabona afise n'igisusu icara none n'igisusu kiriko wewe zana mahera umukobwa uyo twe mutwaye simvuga amasikara ijana umviriza James uranyumva uyu ni muvyara wa Siyoni Siyoni umwe mu Bujumbura Siyoni kwa Siyoni uyu ni muvyara wa Siyoni. Rero inoti zikore iwabo amafaranga nibo bayakura rero wewe tori munsi azanye inoti icyo mucanye Ndabavuze yitwa ngo umviriza wewe tori munsi uzane hama ugende n'uyu wundi bamwita kiki uriko urakora umviriza babu tori munsi. Agenda baze kukubwira urya muhungu wa kaka jisi ndokumira kila misi ukunda kumbwira abo bahungu je ntabo. Kesa wumvise uwakunda amahera yanje nze nima amahera yanje. Umviriza uyu mukobwa akuna ubwe bwiwe ukatse mukamanuka n'umunsi bwamanutse wewe genda ejo nijyane nawe nzokwinyisha. Uyu mushika we ntaco yarabaye ariko gusa ikintu abuze umuhungu aca ibigazi. Kare mugabo baranuka kare karamunotse.